Je jure d'observer la Constitution et les lois du peuple belge, de maintenir l'indépendance nationale et l'intégrité du territoire. Messieurs, je ne dissimule ni l'étendue, ni la gravité des responsabilités que j'assume. Au moment où, dans la cruelle souffrance que m'inflige la mort tragique d'un père profondément aimé, je prends devant vous l'engagement solennel qui, au terme de la Constitution, scelle un pacte de confiance réciproque entre le souverain et la nation. Je sais les devoirs difficiles que ce serment m'impose. Pour les accomplir sans défaillance, je ne pourrais mieux faire que de m'inspirer des exemples de mes trois grands prédécesseurs. Selon la tradition qu'ils ont solidement établie, la dynastie belge est au service de la nation. Ferme volonté de ne jamais l'oublier. Le dévouement à la cause publique a toujours été, depuis le fondateur, la marque de l'institution monarchique. Ce fut le constant souci et la vertu de mon père. Tous les Belges comprennent les bienfaits de cette étroite association entre la nation et ses rois. Ainsi s'explique l'unanimité et la spontanéité des témoignages d'attachement qui montent de toutes parts autour de nous. J'exprime à la nation la profonde reconnaissance que m'inspire l'hommage universel et sans précédent rendu à la mémoire du roi mon père. Ma mère bien-aimée s'associe à mes sentiments de gratitude. La peine immense trouve un précieux réconfort dans la tristesse de tout un peuple. De l'étranger, nous sont venus d'innombrables condoléances. Au nom de mon pays, je remercie tous ceux qui ont pensé à nous, et spécialement les souverains des chefs d'État qui, par leur présence personnelle ou par l'envoi de représentants de haute distinction, ont eu l'affectueuse pensée de s'associer au deuil national. La participation des vaillantes armées et marines de France et de Grande-Bretagne nous a vivement émus. Elle rappelle et resserre la noble fraternité fondée dans des jours inoubliables, mêlés de douleur et de gloire. Ces souvenirs évoquent l'image du chef héroïque d'une armée de héros. Le roi défunt portait à ses anciens compagnons d'armes, au milieu desquels j'ai vécu moi-même, les sympathies les plus profondes. Que ceux-ci soient assurés de ma part de la même cordiale affection. Je l'étends à l'armée actuelle qui trouvera toujours en moi un chef dévoué et décidé.
institutions dont nous a doté la sagesse du constituant et qui ont subi l'épreuve de plus d'un siècle sont assez larges et assez souples pour s'adapter dans l'ordre et la légalité aux nécessités variables des temps. Le roi en avait l'intense conviction. Moi-même, à son exemple, j'en suis profondément pénétré. La paix sociale était au nombre de ses préoccupations les plus pressantes. Il faut tout mettre en œuvre pour la réaliser dans la conciliation des intérêts et dans l'union des cœurs. La tâche du gouvernement est difficile dans les temps de crise que nous traversons. Les obstacles se multiplient sur tous les chemins des échanges entre les peuples. En plus d'une circonstance, le souverain défunt dénonça le péril et fit entendre des cris d'alarme. Mon appui le plus actif sera donné aux efforts qui tendront à entretenir la richesse de la terre, à raviver le travail, l'industrie et le commerce, et qui nous aideront à sortir de la situation pénible qui atteint si durement les classes moyennes et les classes ouvrières. Comme l'a si bien compris le souverain génial auquel nous devons le Congo, les solutions qu'ils appellent sont étroitement liées à la grandeur de la patrie. Ils continueront à retenir toute mon attention. Les forces intellectuelles et morales, ce sont le développement d'un peuple. Jamais le roi n'a cessé d'encourager les œuvres qui mettent en action l'esprit de création et de désintéressement et qui en favorisent l'expansion. L'élan magnifique qui a suscité la création du Fonds national de la recherche scientifique répondit à l'une de ses plus belles initiatives. Mon plus vif désir dans ce domaine encore est de suivre la voie qu'il a tracée avec tant de clairvoyance. L'indépendance du pays et l'intégrité du territoire sont inséparables de l'unité nationale. La Belgique, indivisible et indépendante, est un facteur historique de l'équilibre européen. La concorde et l'union qui se manifeste en ce moment me permettent de fonder à cet égard, pour le présent et pour l'avenir, les espoirs les plus réconfortants. La Belgique continuera de s'associer à l'organisation de la paix, qu'elle aspire à voir se prolonger dans l'honneur et le droit par le rapprochement des peuples. Elle demeure aussi résolue à tous les sacrifices nécessaires pour assurer la sauvegarde de son sol et de ses libertés. Mesdames, Messieurs, je me donne tout entier à la Belgique. La reine m'assistera de tout cœur dans l'accomplissement de mes devoirs. Nous élèverons nos enfants
dans l'amour de la patrie. Puisse la divine providence nous assister. Je forme des vœux ardents pour que la Belgique, qui a traversé glorieusement tant d'épreuves, poursuive heureusement ses destinées de progrès, de grandeur et de prospérité. Amen.